Allwch chi cynnig cartref diogel a chefnogol i bobl ifanc 16 a 25 oed sydd mewn angen yng Ceredigion. Fel gwesteiwr Llety a Chymorth, gewch gyfle i ddarparu effaith hir dymor ar fywyd person ifanc, trwy ddarparu'r gefnogaeth sydd ei angen arnynt i gamu mewn i fyd oedolion. Fel gwesteiwr, byddwch chi'n cynnig stafell wely yn eich cartref ac yn rhoi'r offer sydd ei hangen arnynt i'w helpu i paratoi i fyw'n annibynnol. Efallai y bydd y bobl ifanc hyn wedi gadael y system ofal neu'n wynebu heriau gartref. Mae angen help sgiliau bywyd arnynt fel glanhau, cyllidebu neu cymorth gydag addysg a chyflogaeth. Dyma gyfle i chi rhoi cefnogaeth a sefydlogrwydd iddynt ar adeg pan fydd ei angen arnyn nhw fwyaf. Ei nod yw sicrhau bod ein pobl ifanc yn gallu aros yn eu cymunedau lleol ble gallant gynnal eu cysylltiadau sy'n bwysig iddynt. Os allwch chi helpu, cysylltwch â ni am fwy o wybodaeth.